Hace 2 años quizás me conocieron de una manera, Vor 2 Jahren habt ihr mich vielleicht auf eine Art und Weise kennengelernt. el fuego de Dios. Das Feuer Gottes. Pero muchas personas me conocen como la predicadora llorona. Aber viele Menschen kennen mich auch als die heulende Predigerin. Y cuando estoy en la presencia de Dios, Und wenn ich in der Gegenwart Gottes bin y cuando veo algo o escucho algo de parte de Dios, und wenn ich etwas sehe oder von Gott höre, nunca me deja neutral. dann lässt es mich nie neutral. Amo la palabra de Dios. Ich liebe das Wort Gottes. Y esta tarde les decía a la gente que la palabra de Dios es un tesoro. Und am Nachmittag sage ich den Menschen, das Wort Gottes ist ein Schatz. Que cuando lo abrimos vemos que hay muchas cosas valiosas que brillan, pero las empezamos a sacar una a una. Und wenn wir den öffnen, sehen wir viele glitzernde Dinge und dann fangen wir an, eins nach dem anderen Y herauszunehmen. descubrimos más y más y más y más. Und wir finden mehr und mehr heraus. Y hace mucho tiempo que comparto en nuestra congregación que necesitamos la palabra y el Espíritu. Und seit längerer Zeit teile ich in unserer Gemeinschaft, dass wir das Wort und den Geist brauchen. Palabra y el Espíritu. Das Wort und den En la Geist. creación va la palabra y el Espíritu. In der Schöpfung war das Wort und der Geist. Sin la palabra nos desviamos y hacemos cualquier tontera. Ohne das Wort gehen wir einfach weg und machen Unfug. Si nos abrimos para cualquier necedad y cualquier locura. Und wir öffnen uns für jede mögliche Dummheit und Verrücktheit. Pero sin el Espíritu Santo queremos cumplir la palabra y no nos resulta. Aber ohne den Heiligen Geist möchten wir das Wort erfüllen, aber es klappt nicht. Leemos todo lo que Dios tiene para nosotros y no lo alcanzamos. Und wir sehen, was Gott für uns hat, aber wir erreichen es nicht. Porque no es ni por poder, ni con fuerza, sino con el Espíritu de Dios. Weil es nicht durch Aleluya. Kraft oder Stärke ist, sondern durch den Geist Gottes. Aleluya, aleluya, aleluya. Y el Espíritu Santo en la Biblia no es el que se pone adelante, mírenme todos lo que hago. Él no es así. Und der Heilige Geist in der Bibel ist nicht der, der sich vorne hinstellt und sagt, schaut mich alle an, was ich tue. So ist er nicht. No, somos nosotros los que tenemos que descubrir que el Espíritu de Dios es Dios. Nein, wir sind diejenigen, die herausfinden müssen, der Heilige Geist ist Gott. Que todo lo que Jesús hizo en la tierra era porque había sido lleno del Espíritu de Dios. Und dass alles, was Jesus Christus auf der Erde tat, ist, weil er voll mit dem Geist Gottes war. Aleluya. Halleluja. Y ese no es mi tema, pero sí se hizo tema ahora. Und das ist nicht mein Thema, aber ist jetzt zum Thema geworden. Esta tarde también empecé a lanzar semillas de la palabra, ¿no? para aquel que la quisiera recibir, y pienso que esta noche es lo mismo. Und heute Nachmittag habe ich Samen ausgesät des Wortes für auch, wer das auch fangen wollte. Und heute Abend ist es, glaube ich, genauso. Pienso que mañana vamos a tenerlo ordenado, Ich glaube, morgen werden wir alles schön geordnet haben. con título, subtítulo, número 1.1, 1.2, 1.3. Mit Titel, Untertitel Nummer 1.1, 1.2, 1.3. No sé si será así o no, Ich weiß nicht, ob es sein wird. pero hoy no lo necesitan. Aber heute Amén. braucht ihr es nicht. Amen. Ok, mientras estábamos adorando al Señor, Und während wir den Herrn anbeteten, me acordé de algo que escuché, que me parece que lo cantan por ahí también. erinnerte ich mich an etwas, was ich mal gehört habe, was sie, glaube ich, singen. Luis, tú lo conoces. Chris, du kennst es? Y es lo siguiente, que el Cordero que fue inmolado reciba la recompensa de su sufrimiento. Und das ist, dass das Schlamm, das geopfert wurde oder geschlachtet wurde, die Belohnung seines Leidens bekommt. Y leí, y lo escribí aquí, lo que leí, que es un clamor y oración histórica y apasionada Und ich habe aufgeschrieben, was ich gelesen habe. Es ist ein Ruf, der historisch und de los leidenschaftlich ist. misioneros moravos del siglo XVIII. Von den Missionaren aus dem 18. Jahrhundert, der Herrenhuter. Dice, refleja un profundo anhelo de que Jesús sea recompensado por su sacrificio Und es sagt, es reflektiert ein tiefes Sehnen, dass Jesus Christus für sein Opfer belohnt wird. a través de la salvación de las almas. Durch die Errettung der Seelen, La adoración mundial der weltweiten y la Anbetung devoción de los creyentes. und der Hingabe der Gläubigen. Quiero también leer con ustedes 2 versículos que me han estado persiguiendo y persiguen a mi congregación también. Und ich möchte auch 2 Verse mit euch lesen, die mich verfolgt haben und auch unsere Versammlung verfolgen. Yo sé que estamos en Heilig
Sé que estamos en esta conferencia, no me estoy yendo a otro tema. Und ich weiß, wir sind gerade bei Heilig in dieser Konferenz. Ich gehe nicht vom Thema jetzt ab. Romanos 14, versículo 9. Römer Kapitel 14, Vers 9. Romanos 14, 9. Römer 14, Vers 9. Dice, porque Cristo para esto murió y resucitó y volvió a vivir. Also dafür ist Christus gestorben, ist wieder auferstanden und wieder lebendig geworden, Para ser Señor así de los muertos como de los que viven. dass er Herr sei über die Tote und die Lebendigen, Señor de todos. der Herr von allen. Para eso murió. Dafür ist er Para gestorben, eso resucitó. dafür ist er wieder Por auferstanden. eso celebramos la Semana Santa. Deshalb feiern wir das Passa, Heilige Woche. die Heilige Woche, Heilige Woche. Sí. die Heilige Woche. Sí, y ese es nuestro mensaje, ese es el Evangelio. Und das ist unsere Botschaft, das ist das Evangelium. Sabes tú, el Evangelio no es Dios te ama, Und weißt ese du, no es el Evangelio, das Evangelium ist nicht Gott liebt dich. ese no es el Evangelio. Das ist nicht das Evangelium. Dios nos ama, sí, y lo dice su palabra. Ja, Gott liebt uns und sein Wort sagt es so. Jesús nos ama. Jesus liebt uns. Y de hecho, en tu Biblia dice que el Espíritu Santo nos ama. Und Tatsache, deine Bibel sagt, dass der Heilige Geist uns liebt. Pero ese no es el Evangelio. Aber das ist nicht das El Evangelio Evangelium. es Jesucristo. Das Evangelium ist Jesus El Christus. Evangelio es su muerte Das Evangelium ist sein y su Tod resurrección. und seine ¿Y Wiederauferstehung. para qué lo hizo? Para ser Señor. Und wofür tat er es? Um Herr zu sein. Y Él debe ser Señor. Und er sollte Herr sein. Aleluya. Aleluya. Por lo que Él hizo, Él se lo ganó. Und das, was er getan hat, das hat er sich Y verdient. Él lo merece. Und er Y verdiente. todo su sufrimiento, todo lo que Él sufrió, All sein Leiden, was er durchgelitten hat, tiene que tener una recompensa. das muss eine Belohnung haben. Parte de esa recompensa eres tú. Teil dieser Y Belohnung tú, bist y du. tú, y Und du. tú, y tú, y und du, yo. und du, Parte de und esa recompensa. Teil dieser Belohnung. Pero hay mucho mundo por el cual Jesús murió. Aber es gibt noch viel Welt, für was Jesus gestorben ist. Sí, no somos responsables por cada uno, Ja, wir sind nicht vielleicht für jeden Einzelnen verantwortlich. pero o quizás sí, Oder vielleicht doch. como iglesia, Als como Gemeinde, cuerpo, als es Leib, que no somos responsables. sind wir nicht ¿Es que verantwortlich? acaso que los discípulos que recibieron el Evangelio de primera mano, Und die Jünger, die das Evangelium erster Hand bekommen haben, que vieron a Cristo colgando en la cruz, sangrando y que no se podía reconocer porque parecía que fuera una masa de carne, die Christus am Kreuz hängen sahen, blutend, den man gar nicht erkennen konnte, weil er wie eine Masse von Blut aussah. que lo vieron cuando resucitó de los muertos, que no podían ni reconocerlo por lo glorioso que Dios lo había hecho. Die ihn sahen, als er wieder auferstanden ist, dass sie ihn gar nicht erkennen konnten, sie sahen, wie herrlich er war, wie Gott ihn Esos gemacht hat. discípulos fueron enviados a todo el mundo. Und diese Jünger wurden durch die ganze Welt Por gesandt. tanto, id por todo el mundo. Sie sollten durch die ganze Welt gehen. Prediquen el Evangelio. Predigt das Hagan Evangelium. discípulos a todas las naciones, Macht Jüngern aus allen Nationen. bautizándolos en el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo. Tauft sie im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Y Geistes. estas señales seguirán a los que creen. Und diese Zeichen werden denen folgen, die glauben. Aleluya, aleluya, Aleluya. aleluya. Halleluja. En mi nombre echarán fuera demonios. In meinem Namen werden sie Dämonen austreiben. Hablarán nuevas lenguas. Sie werden in neuen Sprachen sprechen. Sanarán a los enfermos. Die Kranken heilen. Resucitarán muertos. Und die Toten wieder auferstehen lassen. Ese es nuestro llamado. Das ist unser Ruf. Sí. Ja. Amén. Amen. Aleluya. Como hijos de Dios. Halleluja, als Kinder Gottes. Hoy estuvimos viendo qué es lo que Dios quería con el matrimonio en nuestro seminario. Heute haben wir uns angeschaut, was Gott für die Ehe wollte in meinem Seminar. Dios merece todo. Gott verdient Todo alles. es de Él y todo es para Él. Alles ist von ihm und alles ist für ihn. Lo cantamos en la canción. Wir haben es im Lied gesungen. ¿Cómo es la canción esa? Wie geht das Lied? ¿Cómo es? ¿Cómo es la canción? From you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Sí, se canta fácil, rápido, rápido. Denn von dir sind alle Dinge sind zu dir und dir gehört die Ehre, das singt man schnell. Son unas pocas palabras. Das sind wenige Worte. Pero cuando habla de todo, ¿qué significa? Aber wenn es von allem spricht, was bedeutet das? Cuando en la Biblia se habla de todo y en el Nuevo Testamento se habla de todo, ¿qué significa? Wenn man in der Bibel und im Neuen Testament von allem spricht, was bedeutet das? ¿Qué significa? Was ¿Un bedeutet poco? das? Ein bisschen? ¿Significa un poco? Heißt das ein bisschen? ¿Algunas cosas? Einige Dinge? Muchas? Viele? Todo. Alles. Todo. El otro versículo que va con eso es 2 de Corintios capítulo 5, versículo 15. Und der andere Vers, der damit geht, ist 2. Korinther Kapitel 5, Vers 15. 2 de Corintios 5, 15. 2. Korinther 5, 15.
Y dice, y por todos murió, para que los que viven ya no vivan para sí, sino para aquel que murió y resucitó por ellos. Und er sagt, er ist für alle gestorben, auf dass die, die da leben, hinfort nicht selber leben, sondern dem, der für sie gestorben und auferstanden ist. ¿Está claro? Ist das klar? Él murió, resucitó, volvió a vivir para ser Señor. Er starb, ist wieder auferstanden, wieder lebendig geworden, um Herr zu sein. Y para aquellos que reciben la vida que Él dio, vivan para Él y no para sí mismos. Auf dass die empfangen haben, das Leben, für das er sich gegeben hat, dass sie nicht mehr für sich selbst leben, sondern für alle. Ahora quisiera ir a otra escritura. Yo sé que, escuchen, es como a veces cuando predico es como un puzzle desarmado. Ich möchte noch eine Schriftstelle geben und manchmal, wenn ich predige, ist das wie ein unordentliches Puzzle. Algunos de nuestros nietos le encantan los puzzles. Einige unserer Enkel, sie lieben die Puzzle. Y los puzzles son cada vez más grandes. Und die Puzzle werden immer größer. Y un sobrino mío tiene uno de 1000 piezas. Und ein Verwandter von mir hat ein 1000 Stücke Puzzle. Okay, y pareciera que todas son pedacitos de algo, pero no son cosas separadas. Al final se juntan y dan un cuadro. Und es scheint so, als wären die Stücke einfach Stücke von irgendwas, aber wenn das anfängt zusammenzukommen, dann sieht man, das ist ein großes Puzzlestück. Si vamos a Efesios capítulo 5, Wenn wir zu Epheser Kapitel 5 gehen, estoy dando las escrituras que realmente el Señor ha puesto en mi corazón últimamente. und ich gebe euch die Schriftstellen, die der Herr mir in letzter Zeit wirklich aufs Herz gelegt hat. Y seguramente vamos a tener que esperar otros 2 años para volver. Und wir müssen wahrscheinlich 2 Jahre warten, bis wir wieder zurück Más, sind. no, Oder mehr. ¿Quién sabe? Wer weiß. Por eso quería darles lo que más puedo. Deshalb Okay. möchte ich euch so viel wie möglich. Efesios capítulo 5. Epheser Kapitel 5. ¿Dónde está? No escribí el versículo. Ich habe den Vers Ahí va a nicht estar, aufgeschrieben. Ok. Versículo 25. Vers 25. Maridos, amen a sus esposas, así como Cristo amó a la iglesia y se entregó a sí mismo por ella, Ihr Männer liebt eure Frauen, gleich wie der Christus die Versammlung geliebt hat und sich selbst für sie gegeben hat, para santificarla, habiéndola purificado en el lavamiento del agua por la palabra, auf dass er sie heiligte, sie reinigend durch die Waschung mit Wasser durch das Wort, a fin de presentársela a sí mismo una iglesia gloriosa que no tuviese mancha ni arruga ni cosas semejantes, sino que fuese santa y sin mancha. auf dass er die Versammlung sich selbst verherrlicht darstellt, die nicht flecken oder runzelt oder etwas dergleichen habe, sondern dass sie heilig und tadellos sei. Okay, Jesús dio su vida por todo el mundo, Jesus gab sein Leben für die ganze Welt. pero aquí específicamente dice que Él hizo ese sacrificio por la iglesia. Aber hier sagt er spezifisch, er hat dieses Opfer für die Gemeinde gemacht. Por la iglesia que es ahora y por la iglesia que va a ser. Für die Gemeinde, die jetzt ist und die Gemeinde, die sein wird. Porque la iglesia ahora no puede ser la misma que mañana o en la próxima semana o el próximo mes. Denn die Gemeinde jetzt kann nicht dieselbe sein wie die von morgen oder der nächsten Woche oder nächsten Monat sein. Hay partes de la iglesia que todavía están en el mundo. Es gibt Teil der Gemeinde, die noch in der Welt ist. La Biblia describe a la iglesia como un edificio. Die Bibel beschreibt die Gemeinde als ein Gebäude. Es como dice que somos piedras vivas en un edificio. Er sagt, wir sind lebendige Steine in einem Gebäude. Somos casa de Dios. Wir sind Haus Gottes. Pero la casa no está lista. Aber das Haus ist nicht Hay fertig. muchos ladrillos y piedras que aún tienen que ser parte de la casa. Es gibt noch viele Backsteine, die kommen müssen, um Teil dieses Hauses zu werden. Amén. Amen. Yo no puedo traer todas las piezas, ni tú tampoco. Ich kann nicht alle Stücke bringen und du auch nicht. Pero el Espíritu Santo puede darle vida a la iglesia de Cristo para que la iglesia sea la iglesia. Aber der Heilige Geist kann Leben geben der Gemeinde von Jesus Christus, sodass die Gemeinde sein kann. Dice que amó la iglesia y se entregó para santificarla. Er sagt, er hat die Gemeinde geliebt und sich hingegeben, um sie zu Y ya heiligen. hemos escuchado lo que eso significa, para apartarla, para separarla, para hacerla especial. Und wir haben schon gehört, was es bedeutet, um sie abzusondern, sie besonders zu machen. Y habiéndola purificado, la purificó ya. Und er hatte sie schon gereinigt. Pero recuerden que hay ciertas cosas que tienen
tres tiempos diferentes en la palabra del Señor. Aber erinnert euch, es gibt bestimmte Dinge im Wort Gottes, die 3 verschiedene La Zeiten salvación, por haben. ejemplo. Zum Beispiel die Rettung. Hemos sido salvos, estamos siendo salvos y seremos salvos. Wir sind errettet worden, wir werden errettet und wir werden errettet werden. Lo mismo con la santidad. Dasselbe mit der Heiligkeit. Somos santos, Wir sind heilig. estamos siendo santificados Wir werden y geheiligt seremos santos. und wir werden heilig Y sein. tengo las escrituras aquí, Und si ich es habe que llego ahí. die Schriftstellen hier, falls ich dahin komme. Ok, aleluya. Dice, y para santificarla, ese es su propósito. Um sie zu heiligen, das ist sein Zweck. Si recuerdas las bodas del Cordero, Pablo está diciendo que la iglesia la compara con la esposa. Wenn du dich erinnerst, Paulus hier spricht von der Gemeinde und vergleicht sie mit der Braut. Y el novio se desposa, se compromete y se casa con la novia. Und der Ehemann oder der Bräutigam, er nimmt sich vor, er heiratet die Braut. La iglesia es la novia de Cristo Und die Gemeinde ist die Braut von que se está Christus, preparando. die sich vorbereitet. Eso lo encontramos el origen en los matrimonios judíos. Und den Ursprung finden wir in den jüdischen Ehen, Hochzeiten. Hay un compromiso, pero no se casa en ese momento. El novio va a volver en algún momento y la novia tiene que estar preparada. Es wird ein Versprechen gemacht, aber sie heiraten nicht sofort, sondern die Braut muss sich vorbereiten und dann wird irgendwann der Bräutigam kommen und sie soll bereit sein, wenn er kommt. Y lo que dije cuando nos presentaron aquí, Und sie sagt, als sie uns hier präsentiert haben, dice, a fin de presentársela a sí mismo una iglesia gloriosa, que no tuviera ni mancha, ni arruga, ni cosa semejante, sino que fuese santa y sin mancha. es soll auf dass die Versammlung sich selbst verherrlicht darstellt, die nicht Flecken oder Runzeln oder etwas dergleichen habe, sondern dass sie heilig und tadellos sei. Es maravilloso que estábamos perdidos y escuchamos testimonios donde casi nos morimos, ¿cierto? Das ist wunderbar, dass wir Zeugnis haben, dass wir verloren waren. Que Und hicimos tantas cosas terribles. dann wir haben ein Zeugnis, wo wir fast gestorben sind. Estábamos So lejos de schreckliche Dinge Dios, getan nos haben. íbamos derechito al infierno. Wir waren weit weg von Gott, wir waren auf dem Weg in die Hölle. Ahora ya no nos vamos al infierno. Und jetzt sind wir nicht länger auf dem Por la Weg in die Hölle. preciosa sangre de Jesús. Aufgrund des kostbaren Blutes von Eso Jesus. ya sería maravilloso. Das ist schon so wunderbar. Pero eso no es todo. Aber das ist nicht alles. Dios está preparando a una novia para el novio. Gott bereitet eine Braut für den Bräutigam vor. Y el proceso recién ha comenzado. Und der Prozess hat gerade erst begonnen. El problema es que nosotros pensamos tanto en el yo soy la persona, yo soy este individuo. Und das Problem ist, wir denken zu viel an das Ich bin diese Person, ich bin der Individuelle. Y es maravilloso que cada uno de nosotros puede tener una relación personal con el Dios Todopoderoso. Und es ist wunderbar, dass jeder Einzelne von uns eine persönliche Beziehung mit dem herrlichen Gott haben Que kann. antes solo el sumo sacerdote podía entrar en la misma presencia de Dios. Wo damals nur der Hohepriester in diese heilige Gegenwart Gottes reintreten Pero por el konnte. sacrificio de Cristo, ahora el velo se rasgó y hay una libre entrada al trono de la gracia. Aber Oh. durch das Opfer des Lammes ist der Vorhang zerrissen worden und wir haben jetzt freien Zutritt in diese heilige Gegenwart. Aleluya. Halleluja. Gloria al Señor. Ehre dem Amén. Herrn. Amen. Maravilloso. Wunderbar. Pero tú no tienes un Dios y tú no tienes un Dios y tú no tienes un Dios. No es así la cosa. Aber die Sache ist nicht so, dass du einen Gott hast und du hast einen Gott und du hast einen Gott. So ist das nicht. Dios es Dios y Dios tiene un plan para toda la humanidad. Gott ist Gott und hat einen Plan für die ganze Menschheit. Dios tiene un plan desde que creó el universo. Gott hat einen Plan, seitdem er das Universum geschaffen hat. Y Dios va a cumplir ese plan. Und Gott wird diesen Plan erfüllen. Amén. Amen. Pero si tú perteneces a Dios, tú eres parte de ese plan. Aber wenn du Gott gehörst, dann bist du Teil dieses Planes. Y una cosa es querer descubrir, Señor, qué es lo que tienes para mí. Und eine Sache ist herauszufinden, Gott, was hast du für mich? Pero lo otro es, Señor, ¿qué parte tengo yo en tu plan? Aber das andere ist, Gott, welchen Teil habe ich in deinem Plan? Aleluya. Halleluja. Y lo que el Señor ha puesto en mi corazón, Was der Herr mir so Herz gelegt hat, bueno, una de las tantas cosas, eines der vielen Dinge, es que tenemos que empezar a vernos como una iglesia. ist, wir müssen anfangen, uns als eine Gemeinde zu sehen. Una iglesia. Eine Gemeinde. Estuvimos escuchando acerca de las diferentes
como alas o que tienen líneas de pensamientos que hay entre los cristianos o en las iglesias. Wir haben schon gehört, einige der unterschiedlichen Straßen, Denkweisen, die es gibt im Christentum heute. Pero también naciones. Aber que- auch, naciones. aber auch Nationen. La Biblia dice que la alabanza que estará en el cielo serán naciones, pueblos y lenguas. Die besagt, die Anbetung, die es im Himmel geben wird, werden Nationen, Völker, Zungen sein. Todos Sprachen. juntos. Alle zusammen. Se escucha muy romántico, Und das hört sich sehr romantisch an. pero ¿somos la iglesia o soy yo y mi relación con Dios? Aber sind wir die Gemeinde oder bin ich es und meine Beziehung mit Gott? No me malentiendan. Versteht mich Son nicht las falsch. dos cosas. Es sind beide Son Dinge. las dos Es cosas. sind beide Dinge. Necesitamos estar en la presencia del Señor, necesitamos conocerlo a Él, necesitamos recibir su amor y amarlo. Wir müssen in der Gegenwart Gottes sein, wir müssen mit ihm sein, wir müssen ihn empfangen und ihn lieben. Necesitamos conocerlo para hacerlo conocido a otros. Wir müssen ihn kennenlernen, um ihn bei anderen bekannt zu machen. No podemos hablar de un Dios y no lo conocemos. Wir können nicht von einem Gott sprechen und wir kennen ihn gar nicht. Vamos a representarlo mal. Wir werden ihn dann falsch repräsentieren. Y la única manera de conocerlo es por medio de la palabra y pasando tiempo con Él. Und die einzige Art und Weise, ihn kennenzulernen, ist im Wort und Zeit mit ihm zu Para que el verbringen. Espíritu Santo nos revele la persona de Jesucristo. Damit der Heilige Geist uns die Person von Jesus Christus vorstellt. Así que eso es necesario. Also das ist nötig. Nuestro tiempo a solas con Dios, nuestra devoción, nuestra intimidad con el Señor. Unsere Zeit allein mit Gott, unsere Hingabe, unsere Intimität mit Gott. Pero entonces tenemos que reconocer también, Aber dann müssen wir auch erkennen, yo no soy la única persona que está buscando a Dios o que Dios está buscando. ich bin nicht die einzige Person, die Gott sucht oder die Gott sucht. Y no puedo funcionar solo. Und das kann nicht alleine funktionieren. Si el Señor de repente nos aísla para Él, para hacer algo. Und ja, hin und wieder sondert der Herr uns allein für sich ab, um etwas zu tun. A veces nadie nos quiere. Manchmal möchte uns niemand, mag La uns niemand. familia nos rechaza. Die Familie lehnt uns ab. Los hermanos, los amigos ni nos pescan, se olvidan de nosotros. Und die Freunde, die interessieren sich gar nicht mehr, die vergessen uns. Estoy diciendo algo. Sage ich hier etwas? Esos son momentos en que el Señor te está llamando, te está buscando, porque quiere revelarse a ti. Das sind Momente, wo der Herr dich ruft, wo er dich sucht, wo er sich dir offenbaren möchte. Pero aún así, Aber eres parte de un todo. du bist trotzdem Teil eines Ganzen. Eres parte de la iglesia. Du bist Teil der Gemeinde. La iglesia que el Señor está santificando, Die Gemeinde, die Gott heiligt. a propósito, Und übrigens, el Espíritu de Dios, der Geist Gottes, ¿cómo se llama? wie heißt der? Espíritu, Es ist der, ¿cómo queremos ser santificados sin el Espíritu Santo? wie können wir geheiligt werden ohne den Heiligen Geist? Eso esa parte. Das Okay. ist nur ein Teil. Ok, ¿qué empecé a decir? Ya se me fue la onda. Was habe ich gesagt? Was habe ich angefangen zu sagen? El Señor nos está santificando Der Herr heiligt uns como iglesia als y Gemeinde como individuos. und Individuelle. ¿Cómo sucede eso? No sé. Und wie das Solo el passiert? Señor lo puede hacer. Wie das passiert, weiß ich nicht. Nur der Herr kann das tun. Pero, ok, y decía yo que, por ejemplo, la salvación también tiene 3 tiempos. Vuelvo a eso ahora. Und ich sagte auch, die Errettung hat 3 Zeiten. Ich komme zu dem zurück. La santificación también. Die Heiligung auch. Hay una santificación que yo la llamo pasada o inicial, Es gibt eine Heiligung, die ich die vergangene oder die Anfangs una nenne. presente o progresiva Es gibt eine gegenwärtige und eine progressive y una futura o final. und eine zukünftige oder endliche. De esa me alegro yo. Und darauf freue ich mich. De la salvación final, de la gloria final. Die de la letzte Errettung, die Herrlichkeit ganz am Ende. No sé si lo notas, pero en mí hay un anhelo tan grande que llegue ese día en que estemos con el Señor y todas las demás cosas que nos perturban ya no estén. Und ich weiß nicht, ob du das bemerkst, aber mir ist so ein großes Sehnen danach, am Ende da in dieser Herrlichkeit mit dem Herrn zu sein, wo all die Sachen, die uns stören, nicht mehr sind. Ok, un ejemplo. Und ein Beispiel Podemos leer 1 Corintios capítulo 1, versículo 2. können wir 1. Korinther Kapitel 1, Vers 2 lesen. 1 Corintios 1, 2. 1. Korinther 1, Vers 2. ¿Cuántos de ustedes se acuerdan de los corintios, de la iglesia en Corinto? Wie von euch erinnern sich an die Gemeinde der Korinther? Nuestros hermanos, ejemplo, ¿verdad? Unsere Beispielsgeschwister, oder?
Wow, sí, ellos tenían unos poquitos problemas en la iglesia, Sie ¿verdad? hatten einige wenige Probleme in der Gemeinde, oder? Hacían divisiones, yo sigo a este apóstol, no, a mí me gusta este predicador, Die Spaltung, ich folge dem Apostel, nee, mir gefällt dieser Prediger. no, yo sigo con ese evangelista. Nein, ich gehe mit dem Evangelisten. Uno dormía, o sea, se acostaba o tenía relaciones sexuales con la esposa de su padre. Einer von der Person, er schlief, er hatte sexuelle Beziehung mit der Frau seines Vaters. Tenían peleas entre ellos, iban a la corte del mundo porque no podían solucionar sus problemas. Sie hatten Kämpfe unter sich und gingen zum irdischen Gericht, weil sie die Probleme nicht selber ausarbeiten konnten. Eran llenos del Espíritu Santo, llenos de los dones. Sie waren voll mit dem Heiligen Geist, voll mit den Gaben. Pero ¿qué pasaba? Aber was ist passiert? Cada uno pensaba en sí mismo, yo tengo este don y este es mejor que el tuyo, bla, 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 y todos al mismo tiempo y nadie esperaba al otro. Jeder dachte an sich selbst, ich habe die beste Gabe, ich habe das, besser als du und ich mache und alle gleichzeitig und niemand hat den anderen geachtet. Aparte de la historia de Jesús, cuando él reúne a sus discípulos antes de ir al Monte de los Olivos, Und auch die Geschichte, wo Jesus seine Jünger o Getsemaní, zusammengebracht hat, bevor er nach Gethsemane gegangen ist. esa parte tenemos de la Santa Cena, ¿verdad? Und da haben wir diesen Teil von dem Abendmahl, Es, oder? es solamente es una pequeña parte de la historia de Jesús. Das ist nur ein kleiner Teil von der Geschichte von Jesus. Pero ¿cómo es que entendemos mucho más de la Santa Cena? Wie kann es sein, dass wir das Abendmahl viel mehr verstehen? Y gracias a los corintios, Dank der Korinther. porque ellos lo hacían todo mal. Weil sie haben es alles falsch gemacht. Hicieron de la Santa Cena ya casi unas orgías de comida y de emborracharse. Sie haben aus dem Abendmahl eine Fressorgie gemacht, mit Trunkenheit. ¿Dónde está el versículo? Wo ist der Cuando Vers? Pablo en la carta, en la primera carta que nosotros tenemos a los corintios, Wo Paulus im ersten Brief, den wir haben an die Korinther, mira cómo los saluda. schaut, wie er sie begrüßt. No la abrí. Primera Corintios 1. Korinther 1:2 1, dice: Vers 2. a la iglesia de Dios que está en Corinto, a los santificados en Cristo Jesús, Es sei der Versammlung Gottes, die in Korinth ist, den Geheiligten in Christus Jesus, llamados a ser santos, den berufenen Heiligen, con todos los que en cualquier lugar invocan el nombre de nuestro Señor Jesucristo, Señor de ellos y nuestro. samt allen, die an jedem Ort dem Namen unseres Herrn Jesus Christus anrufen, sowohl ihres als unseren Herrn. Pablo después los corrigió y dijo que esto es peor que lo que pasa en el mundo. Ustedes se comportan, pero peor como la gente mala del mundo. Und danach hat Paulus sie berichtet und sagt, ihr verhaltet euch schlimmer als die Menschen in der Welt. Pero ¿cómo los saluda? Aber wie begrüßt er sie? Como los santificados, Als die Geheiligten, los santos de Dios. die Heiligen Gottes. A veces es como paradojal. Manchmal ist das so paradox. Pablo conocía, él había empezado a escribir esta carta por los problemas que tenían. Entonces, ¿cómo los llama santos? Paulus wusste davon, er hat angefangen, diesen Brief zu schreiben, weil er wusste, welche Probleme sie hatte und wie nennt er sie dann Heiligen. ¿Por qué? Warum? Porque creyeron Weil sie geglaubt haben en Jesús. an Jesus. Y por gracia Und aus Gnade fueron llamados wurden sie berufen y son llamados santos. und werden heilig Por genannt. gracia ustedes son salvos, no por obras para que nadie se gloríe. Aus Gnade seid ihr rettet, nicht durch Werke, dass jemand sich damit rühme. Y los pecados de ellos no le quitaron esa primera santidad que Dios les dio. Und auch ihre Sünden haben ihnen diese erste Heiligkeit, die Gott ihnen gegeben hat, nicht weggenommen. Pero tampoco estaban glorificando al Dios que los salvó. Aber sie gaben auch nicht Ehre dem Gott, der sie errettet hat. Mira en el mismo 1 Corintios capítulo 6, Schaut im selben 1. Korinther Kapitel 6 versículo 11. und Vers 11. Bueno, está hablando de las injusticias y de los adúlteros, de los ladrones, de los borrachos, etc. Er spricht hier von den Ungerechtigkeiten, von der Hurerei, von dem Y el Betrunkenwerden. 11 dice, y estos eran algunos de ustedes. Und Vers 11 sagt, und ihr seid auch solche gewesen. Eran. Delante de Dios ellos eran. Vor Gott waren sie. Pero ahora, Aber aleluya. aber ihr jetzt. Puedes decir conmigo, pero ahora. Kannst du mit mir sagen, aber jetzt. Ya han sido lavados, ya han sido santificados, ya han sido justificados en el nombre del Señor Jesús y por el Espíritu de Dios. Aber ihr seid abgewaschen und ihr seid geheiligt und ihr seid gerechtigt worden in dem Namen des Herrn Jesus Christus und durch den Geist unseres Gottes. 1 Corintios capítulo 1 versículo 30 1. Korinther Kapitel 1, Vers 30. dice, pero por él ustedes
están en Cristo Jesús, Er sagt, aus ihm aber seid ihr in Christus Jesus, el cual nos ha sido hecho por Dios der uns geworden ist von Gott, sabiduría, justificación, santificación y redención. Weisheit und Gerechtigkeit und Heiligkeit und Erlösung. Todo eso el Señor lo ha hecho ya. All das hat der Herr schon getan. Esa es la santificación que ya tenemos, que es la con la que comenzamos. Das ist die Heiligung, die wir schon haben, mit der wir begonnen haben. Pero mira lo que dice Pedro en Primera de Pedro, capítulo 1. Aber schau dir an, was Petrus sagt im 1. Petrus Kapitel 1. Vamos a leer harto. Wir Vamos a werden leer bastante. sehr viel lesen. Ok, Primera de Pedro 1. 1. Petrus 1. 13 dice, Vers por tanto 13. ciñan los lomos de su entendimiento, sean sobrios y esperen por completo en la gracia que se les traerá cuando Jesucristo sea manifestado. Vers 13, seid deshalb umgürtet die Lenden eurer Gesinnung, seid nüchtern und hoffet völlig auf die Gnade, die euch gebracht wird bei der Offenbarung Jesu Christi. Como hijos obedientes, no se conformen a los deseos que antes tenían, estando en su ignorancia. Als Kinder des Gehorsams bildet euch nicht nach der vorherigen Lüsten in eurer Ungewissheit, Sino como aquel que los llamó es santo, sean también ustedes santos en parte de su manera de vivir. sondern wie der, welcher euch berufen hat, heilig ist, seid auch ihr heilig in Teil eures Lebens. ¿Sí? Ja? ¿Dice eso? Sagt es das? ¿Dice eso? Sagt es das? No, no. Ah, ok. Vamos a leerlo bien, ¿ok? Lass uns das dann richtig lesen. Dice, Es sagt, dice, como aquel que los llamó, ¿en dónde estamos? Así, que aquel que los llamó es santo, sean también ustedes santos en toda su manera de vivir. sondern wie der, welcher euch berufen hat, heilig ist, seid auch ihr heilig in allem Wandel. ¿Por qué? Warum? ¿Por qué? Warum? Pregunta, ¿por qué? Stell dir die Frage, warum? Porque escrito está, sean santos porque yo soy santo. Denn es steht geschrieben, seid heilig, denn ich bin heilig. ¿Cómo? Wie? Hemos sido santificados. Wir sind geheiligt worden. Pero como hijos obedientes no debemos conformarnos. Aber als gehorsame Kinder sollten wir uns nicht A veces zufrieden Lo geben. lo que pienso es que Dios hizo algo en nosotros, algo grande, algo completo en nuestro ser interior. Und was ich glaube, ist, Gott hat etwas Großes, etwas Vollkommenes in unserem inneren Wesen No getan. lo hemos captado. Aber wir haben es nicht verstanden. Él nos llamó a una nueva vida, Er hat uns zu einem neuen Leben nos berufen. dio un nuevo Er corazón, hat uns ein neues Herz un nuevo gegeben, espíritu. einen neuen Geist. Está hecho. Es ist vollbracht. Tú no eres tu cuerpo, Du bist nicht dein Körper. tú eres el espíritu al que Dios le dio vida, Du bist der Geist, dem Gott Leben pero gegeben hat. tienes un alma. Aber du hast eine Seele. El alma es el que está entre medio. Und die Seele, die ist, die dazwischen El steht. alma es que nos causa problemas, o la Biblia llama en realidad la carne, o el viejo hombre, o la antigua manera Und de vivir. die Seele ist, was die Probleme bereitet. Die Bibel nennt es das Fleisch oder der alte Mensch oder die alte Lebensweise. Ahora, ¿podemos hacerlo? ¿Podemos ser obedientes? ¿Podemos cumplir todas las cosas que Dios quiere Und können wir das tun? Wir können gehorsam sein, alle Dinge tun, die Gott von uns En möchte? todo? In allem? por nosotros mismos? Durch uns selbst? No. Nein. Sabemos que 2 de Corintios capítulo 3, versículo 18, Wir wissen 2. Korinther Kapitel 3, Vers 18. 2 de Corintios 3, 18, 2. Korinther 3, Vers 18. voy a leer mejor. Ich werde besser lesen. ¿Cómo es? A cara descubierta, mirando al Señor como en un espejo, vemos la gloria del Señor. Wir alle aber mit aufgedecktem Angesicht die Herrlichkeit des Herrn anschauen, werden verwandelt nach demselben Bilde Y somos transformados de gloria en gloria, werden verwandelt nach demselben Bilde von Herrlichkeit zu Herrlichkeit. en la misma imagen. In dasselbe La Ebene, imagen del Hijo, das des Sohnes, la imagen del novio, das des Bräutigams, la imagen del Hijo de Dios, das Ebenbild des del Sohnes Gottes, Salvador, des Erretters, del Rey, des la Herrn, misma. dasselbe. Oh, bueno, pero no tanto quizás. Okay, Moment mal, aber nicht so viel. Bueno, si tú te conformas con no tanto, Dios no. Okay, wenn du dich mit nicht so viel zufrieden gibst, La dann misma. Gott nicht. La Dasselbe. misma, la misma. Dasselbe. Y ese es el desafío. Und das ist die Herausforderung. Y es por eso que necesitamos al Espíritu de Dios. Und deshalb brauchen wir den Geist Gottes. Mirando al Señor, mirando la hermosura de Jesús. Und hinschauen auf den Herrn, die Schönheit Jesu.
Es interesante, no mirando tanto lo que no he logrado, lo malo que he hecho, no mirando eso. Und interessant, nicht darauf zu schauen, das Schlechte, was ich getan habe, das, was nicht gut genug war, nicht darauf. Sí, tenemos que permitir que la luz llegue a esos lugares oscuros en nuestra vida. Und ja, wir müssen erlauben, dass das Licht auf diese dunklen Bereiche unseres Lebens leuchtet. Pero de día en día podemos mirar al Señor. Aber von Tag zu Tag können wir auf den Herrn schauen. A veces pensamos que la Biblia es un espejo que nos muestra lo malo que tenemos. Manchmal denken wir, dass die Bibel ein Spiegel ist, der uns zeigt, was Schlechtes in uns ist. Bueno, sí nos muestra en general lo que Dios quiere y lo que es bueno y lo que es malo. En general, sí. Und ja, grundsätzlich zeigt uns das, was Gott möchte, was gut und was schlecht ist, ja. Pero ¿sabes qué? Eso no trae la transformación. Aber weißt du was, das bringt nicht die Transformation. Hay tanta gente que sabe lo que es bueno y no lo hace. Es gibt ganz viele Menschen, die wissen, was gut ist und sie tun es nicht. Pablo, por ejemplo, entendía esa situación. Paulus zum Beispiel hat diese Situation verstanden. Romanos 7. Römer 7. Porque no hago el bien que quiero, sino que el mal que no quiero, eso hago. Und ich mache nicht das Gute, was ich tun möchte, das Schlechte, was ich nicht tun Y möchte, eso das tue ich. encuentro, dice que hay una lucha dentro de mí. Und da finde ich diesen Kampf in mir. Como en la caricatura, pensamos, ¿qué es la caricatura esa del diablito aquí y del angelito aquí? Wie diese Karikatur, die wir immer anzeigen, wo dieser kleine Teufel auf der Seite ist und der kleine Engel auf der anderen Seite. Bueno, no es así, pero un poco. Und so ist es nicht, aber ein bisschen. Pero que hay una lucha, sí, hay una lucha. Aber es gibt einen Kampf, ja. Pero ¿cómo podemos lograr lo que Dios tiene para nosotros? ¿Cómo poder lograr obtenerlo? Aber wie können wir schaffen, das zu bekommen, was Gott für uns hat? Mirando al perfecto. Schauend auf den A Vollkommenen, Jesús. auf Jesus. Claro, cuando caemos en pecado y el Señor nos dice, eso no estuvo bueno, ¿qué podemos hacer? Arrepentirnos y la sangre de Jesús nos limpia de todo pecado. Und natürlich, wenn wir in Sünde fallen, das zum Herrn bringen und was passiert dann? Das Blut des Sohnes, es wäscht uns frei von jeder Sünde. Pero esa no es la manera en que Dios quiere que vivamos. Aber das ist nicht die Art und Weise, wie Gott möchte, dass wir leben. Pecando y recibiendo su sangre, pecando y arrepintiéndose. Esa no es vida, no es la vida de Dios. Sündigen, sein Blut empfangen, sündigen und die Vergebung empfangen, das ist nicht das Leben, das Tenemos Gott que für uns möchte. concentrarnos en buscarlo a Él. Wir müssen uns konzentrieren, ihn zu suchen. Ahora, si es el Espíritu Santo el que nos transforma, Und wenn es der Heilige Geist ist, der uns transformiert, ¿qué parte tenemos nosotros? welchen ¿Esperar? Welchen ¿Esperar que Él lo haga? Teil haben wir dann, Hay warten, dass er muchas das tut? cosas que podemos hacer. Es gibt viele Dinge, die wir tun können. Muchas cosas. Viele Dinge. Gálatas 5, 16. Galater 5, 16. No, 13. 13 primero. Galater 5, 13 Dice, zuerst. Gálatas 5:13 dice, porque ustedes, hermanos, a libertad fueron llamados, solamente que no usen la libertad como ocasión para la carne, sino sírvanse por amor los unos a los otros. Denn ihr seid zur Freiheit berufen worden, Brüder. Allein gebraucht nicht die Freiheit zu einem Anlass für das Fleisch, sondern durch die Liebe dienet einander. Porque toda la ley en esta sola palabra se cumple, amarás a tu prójimo como a ti mismo. Denn das ganze Gesetz ist in einem Wort erfüllt, in dem du sollst deinen Nächsten lieben wie dich selbst. Amar no es solamente sonreír a la persona y siempre perdonar y sonreírle a una persona. Eso no es solo amor. Und Liebe ist nicht einfach die Person immer anlächeln, sie gut zu behandeln und sie anlächeln. Nicht das alleine ist Su Liebe. palabra nos dice que debemos hablar la verdad en amor. Sein Wort sagt, wir müssen auch die Wahrheit in der Liebe sprechen. Su palabra dice que nos corrijamos también los unos a los otros. Sein Wort sagt, wir sollen einander auch berichtigen. Ahora dice 15, pero si se muerden y se comen unos a otros, miren que no se consuman los unos a los otros. Und Vers 15 sagt, wenn ihr aber einander beißet und fresset, so seht zu, dass ihr nicht voneinander verzehrt werdet. Y esa es la única manera que el diablo puede detener a la iglesia. Und das ist die einzige Art und Weise, wie der Teufel die Gemeinde zurückhalten Única. kann. Die einzige. ¿Se recuerdan cuando Jesús dijo, sobre esta roca edificaré mi iglesia y las puertas del Hades no prevalecerán contra ella? Erinnert ihr euch, Jesus sagte, auf diesem Feld werde ich meine Gemeinde erbauen und die Tore des Hades werden sie nicht überwinden können. Las puertas Die puertas no pueden atacar. Tore, die können nicht angreifen. Así vivimos a veces. So leben wir El manchmal. diablo que me ataca. Der Teufel, der greift mich an. Escucha, somos nosotros, es el reino de la luz el que ataca las tinieblas. Also wir sind es, das Reich des Lichtes ist, was das Reich der Finsternis angreift. Y no las pueden detener. Und sie können das nicht zurückhalten. El diablo no tiene poder para destruir a la iglesia ni a nadie dentro de la iglesia. Der Teufel hat nicht die Kraft, die Gemeinde oder irgendjemand in der Gemeinde zu zerstören. No puede. Er Él kann es es nicht. mentiroso, Er ist ein es Lügner, astuto, clever. er ist schlau
Pero Él no puede destruir algo que le pertenece a Jesucristo. Aber kann ich das zerstören, was Jesus Christus Oh, gehört, oder? Oder? Oh, Jesucristo, pobrecito, no tiene fuerza. No, Oder ist Él, es armer Jesus Christus, aber er hat keine Kraft? él ha Nein. vencido al diablo Er hat den Teufel y somos besiegt. suyos. Und wir sind sein. Pero el enemigo sí ataca a la iglesia. Aber der Feind, der greift die Gemeinde Pero schon an. ¿cómo? Aber wie? Por dentro, Von innen. por dentro. Von innen. Como no puede atacar por fuera y destruir a la iglesia, lo está intentando tratando de asesinar a muchos hijos de Dios. Weil er die Gemeinde nicht von außen angreifen und zerstören kann. Und er versucht es bei vielen. Er versucht, viele Christen zu ermorden. ¿Cuántos mártires Wie viele- por el nombre de Cristo? Wie viele Märtyrer für den Namen von Christus. Nosotros oramos todas las semanas por ellos, por aquellos que están sufriendo. Und wir beten alle Wochen für die, die leiden. Por la gracia del Señor, también el Señor me ha enviado a algunos países como misionera para richtig- compartir con algunos de ellos. Und durch die Gnade des Herrn hat der Herr mich auch an einige Länder gesandt als Missionarin, um auch mit ihnen zu teilen. Indonesia, Indonesien, Pakistán, Pakistan. de donde viene el traje, Und daher kommt diese Tracht hier, Líbano, etcétera, Libanon und so donde weiter. hay hijos de Dios sufriendo. wo es leidende Kinder Gottes Pero gibt. escúchame, esa no es el enemigo no puede destruir la iglesia así. Aber hör Es zu. al contrario. So kann der Feind die Gemeinde nicht besiegen. Das ist En los gegensätzlich. países donde hay más persecución, tanto más crecimiento cristiano existe. In den Ländern, wo es die meiste Verfolgung gibt, so viel mehr gibt es Wachstum Créeme, im Christentum. Glaub mir. Créeme y léelo. Glaub mir und Es lies es. así. So ist es. So, si el enemigo piensa que asesinando a los hijos de Dios se van a acabar, Und wenn der Feind denkt, dass indem er die Christen ermordet, dass sie ausgehen werden, se le olvidó hat er que la vergessen, Biblia dice que si el grano cae en la tierra y muere, da mucho fruto. dass die Bibel sagt, wenn der Korn oder wenn der Same in die Erde fällt und stirbt, so wird er viel Frucht bringen. Pero ¿cómo puede debilitar a los hijos de Dios? Aber wie kann er die Kinder Gottes schwächen? En que se coman y se maten y se destruyan entre ellos. Indem sie einander fressen und sich einander umbringen und sich einander zerstören. Di conmigo, eso no sucederá. Und sag mit mir, das wird nicht geschehen. No lo voy a permitir. Das werde ich nicht zulassen. Amén. Amen. Tú eres un ministro de reconciliación. Du bist ein Diener der Versöhnung. Aleluya. Halleluja. Ok, sin ir a todas las escrituras, pero ¿cómo podemos, qué podemos hacer nosotros para que el Espíritu Santo nos transforme a la imagen del Hijo? Und ohne in all die Schriftstellen zu gehen, was können wir als Gläubige tun, dass der Heilige Geist uns in das Ebenbild von Christus verwandelt? El que siembra para el Espíritu, segará para el Espíritu, y el que siembra para la carne, segará corrupción y muerte. Der nach dem Geist sät, der wird vom Geist ernten, aber der nach dem Fleisch sehnt, so der wird Korruption und Tod ernten. Romanos 12:1 dice, os ruego hermanos que por la misericordia de Dios que presenten sus cuerpos en sacrificio vivo, santo y agradable a Dios, que es vuestro culto racional. Und Römer 12, Vers 1 sagt, Geschwister, ich bitte euch, dass ihr euch bietet an den Herrn als ein angenehmes Opfer und das ist euer guter Dienst. Sí, eso es algo que podemos hacer tú y yo. Das ist etwas, was du und ich tun können. Sí. Ay, qué bueno, Dustin. Ya ven. Eso es algo que podemos hacer. O sea, no podemos ser transformados o santificados por nosotros mismos. Und das ist, was wir tun können. Und wir können nicht selber in unserer Kraft Es el geheiligt werden. Espíritu Santo el que hace. Es ist der Heilige Geist, der es tut. Pero hay una parte en nosotros. Aber es gibt einen Teil in uns. El Señor quiere revelarse, pero para eso Él busca gente. Él está esperando que alguien lo busque. Der Herr möchte sich offenbaren, aber sucht nach jemandem, der ihn sucht. Hay cosas que podemos hacer. Es gibt Dinge, die wir tun Por können. eso hay cristianos que son más maduros y más fuertes, están más fuertes en el Señor que otros. Deshalb gibt es Christen, die reifer sind und stärker sind im Herrn als andere. Presenten sus cuerpos y eso puedes hacerlo. Es sagt, präsentiert eure Körper und das kannst du tun. Lo puede hacer cualquiera. Das kann jeder tun. Señor, aquí está, te entrego mi cuerpo. Herr, hier ist er, hier ist mein Körper. Dice, porque de esa manera, Er sagt denn so, si no nos conformamos a este siglo, sino que somos transformados por medio de la renovación de nuestro entendimiento. und wenn wir uns nicht
wenn wir nicht dem Zeitlauf dieser Welt folgen, sondern dass wir erneuert werden durch das Transformieren unseres Verstandes. Es algo que podemos hacer. Das ist etwas, was wir tun können. Es algo práctico, no conformarse. Yo no voy a ser igual que mis colegas, que mis compañeros o que mi familia. Es wird das Praktische, dass wir sagen, ich werde nicht gleichförmig werden wie meine Kollegen, meine Freunde, meine Familie und so weiter. Señor, quiero reaccionar de la manera que tú quisieras que yo reaccionara. Sondern Herr, ich werde so reagieren, wie du möchtest, dass ich reagiere. Aleluya. Si buscamos su palabra, su presencia, nuestro entendimiento se va renovando y nuestro comportamiento va siendo transformado. Und wenn wir sein Wort, seine Gegenwart suchen, dann wird unser Verstand verändert werden, unser Verhalten wird erneuert werden. ¿De qué nos estamos alimentando? ¿De qué estamos llenando nuestra mente, nuestras emociones? Wovon ernähren wir uns? Womit füllen wir unseren Verstand und unsere Emotionen? ¿Qué estamos leyendo? ¿Qué música estamos escuchando? Was lesen wir? Welche Musik hören wir? ¿Qué consejos de amigos o del internet estamos recibiendo? Welche Ratschläge von Freunden oder aus dem Internet empfangen wir? Es algo que podemos hacer. Das ist etwas, was wir tun Es können. algo que tú puedes hacer. Das ist etwas, das du tun ¿Qué kannst. puedes hacer también? Filipenses 4:8. Was kannst du auch tun? Philipper Kapitel 4, Vers 8. Piensen ustedes en todas estas cosas, Sinnet hierüber, en lo que es Geschwister. verdadero, justo, amable, que es de buen nombre, que tiene virtud. an das, was gerecht und liebevoll ist, das, was tugendhaftig ist, was guten Ruf hat. Eso lo puedes hacer. Das kannst du tun. Son pequeñas cosas que podemos hacer Das sind kleine Dinge, die du tun kannst, para poder darle espacio al Espíritu de Dios a transformarnos y hacernos como el Hijo. Das können wir tun, um dem Geist Gottes Platz geben in unserem Leben, uns zu transformieren, uns Kinder Gottes zu machen. Estad siempre gozosos. Freut Oren euch sin immer. cesar. Betet ohne Unterlass. Den gracias en todo porque esta es la voluntad de Dios para con nosotros en Cristo Jesús. Gebt Dank in allem, denn das ist der Wille Gottes für unser Leben in Christus Jesus. Son cosas que podemos hacer. Es sind Dinge, die wir tun können. Cuanto más gracias damos, Je mehr Dank wir geben, menos nos quejamos, desto weniger beschweren menos wir uns. hablamos mal del hermano o de la hermana. Desto weniger sprechen wir schlecht über unseren Bruder, unsere Son Schwester. cosas que podemos hacer. Es sind Dinge, die wir tun können. Ok, termino con esto, aunque habría mucho más. Ich beende es hiermit, obwohl es noch viel mehr gibt. Ok, dos cosas. Dos cosas. Zwei Dinge. Después de la santificación inicial o pasada viene la presente o progresiva, y de eso estamos hablando. Nach der ersten oder vergangenen Heiligen kommt die gegenwärtige oder die weiterlaufende und davon sprechen wir Pero hay gerade. esperanza Aber es gibt Hoffnung para la que viene. Primera de Juan 3:2. für die, die kommen. Das ist 1. Johannes Kapitel 3, Vers 2. Primera de Juan 3:2. 1. Johannes 3, Vers 2. Amados, ahora somos hijos de Dios. Amén. Eso somos. Geliebte, wir sind jetzt Kinder Gottes und das sind wir. Amén. Pero aún no se ha manifestado lo que hemos de ser. Und es ist noch nicht geoffenbart worden, was wir sein werden. Pero sabemos que cuando Él se manifieste, seremos semejantes a Él. Wir wissen, dass wenn er offenbart werden wird, werden wir ihm gleich sein. Porque le veremos tal como Él es. Denn wir werden ihn sehen, wie er ist. ¿Se recuerdan? Erinnert Con la euch? cara descubierta mirando al Señor. Mit unverhülltem Gesicht den Herrn ansehen. Eso podemos hacerlo ahora. Das können wir jetzt tun. Estamos siendo transformados cada vez que lo vemos. Wir werden jedes Mal transformiert, wenn wir ihn sehen. Al Hijo, Den Sohn, al perfecto. den Vollkommenen. Pero en algún momento lo veremos tal como Él es. Aber in einem Moment werden wir ihn so Halleluja. sehen, wie er ist. Y seremos Halleluja. como Él. Und wir werden wie er sein. Aleluya. Halleluja. Colosenses 3:4. Kolosser 3, 4. The first one. Okay, thank you. Primero. erste, vielen El Dank. primero de la noche. Dem ersten der Nacht. Okay. No era ese. No era ese. Maybe you can find it for me. Okay. ¿Qué dije yo? 3:4. ¿Era 3:4? ¿Era? Ah, sí, está bien. 3:4. Doch, das ist das Richtige. Das ist das Richtige. Mis ojos. Dice, cuando Cristo, vuestra vida se manifieste, entonces ustedes también serán manifestados con Él en gloria. Wenn der Christus unser Leben geoffenbart werden wird, dann werdet auch ihr mit ihm geoffenbart werden in Herrlichkeit. Seremos perfectos, Wir haben vollkommene, sanos, gesunde, no habrá más lágrimas, ni dolor, ni muerte.
Es wird keine Tränen mehr geben, kein Schmerz, kein Tod, ni pecado, ni adicciones, keine Sünde, keine Abhängigkeiten, ni corazones rotos. keine gebrochenen Herzen. Aleluya. Con Halleluja. eso quisiera terminar. Damit würde ich es gerne beenden. Ok, no, con el 1 Tesalonicenses 5:23. Nein, mit 1. Thessalonicher 5, Vers 23. 5:23 dice, y que el mismo Dios de paz los santifique por completo, Es sei derselbe Gott des Friedens euch vollkommen heiligen y que todo su ser, espíritu, alma y cuerpo sea preservado irreprensible para la venida de nuestro Señor Jesucristo. und euer ganzer Geist und Seele und Leib werde tadellos bewahrt bei der Ankunft unseres Herrn Jesus Christus. Todo nuestro ser. Unser ganzes Y Wesen. cuando Él venga recibiremos un cuerpo glorioso. Wenn er kommt, werden wir einen Aleluya. herrlichen Körper Fuerte, empfangen. Halleluja. joven, Kraftvoll und jugendlich. que no te le da sueño. Bueno, quizás podemos dormir, pero no le da sueño. Den niemals müde wird. Vielleicht können wir schlafen, aber der wird Podemos niemals müde comer como werden. Jesús, pero no es que nos muramos de hambre. Wir werden essen Aleluya. können wie Jesus, aber wir werden nicht verhungern. Aleluya, podemos disfrutar y comer lo que nos gusta y no vamos a engordar. Wir werden genießen können zu essen, was uns schmeckt, ohne dick zu werden. Amén. Amen. Yeah. Espíritu, alma, Körper, Geist, esa alma que te causa problemas, die Seele und die tus emociones, so viele Probleme in den Emotionen bringen. el dolor por heridas, Der Schmerz von Wunden, las luchas, die Kämpfe, esas cosas, pensamientos que te dan vuelta en la cabeza todo el tiempo, todo el tiempo, todo el tiempo. besonders die Dinge, die dir immer durch den Kopf gehen. No va a estar. Das wird nicht mehr da sein. Aleluya, será Halleluja. glorioso. Es wird herrlich sein. Y nuestro espíritu, obviamente, porque es el espíritu que el Señor nos dio. Und offensichtlich unser Geist, denn es ist der Geist, den der Herr uns gegeben hat. Seremos uno con Él, Wir werden eins mit ihm sein, sin más luchas, ohne Kämpfe mehr. sin más luchas. Ohne Kämpfe mehr. Que eso te anime Möge das dich ermutigen, a la lucha de aquí. dass der Kampf von hier, Que hay una lucha, es gibt einen Kampf hier, una lucha por tu alma, einen Kampf für deine Seele, pero no va a durar mucho. aber der wird nicht lange No anhalten. dura mucho. Der hält nicht lange an. El Señor Halleluja. viene Der Herr y kommt seremos salvos, sanos, libres. und wir werden gerettet, gesund, frei sein. Y lo mejor de Und todo, das Beste von allen, nos veremos a Él wir werden ihn sehen. y nos vamos a olvidar de todo lo demás, Und wir werden alles andere vergessen. porque Él es tan glorioso, Denn er ist so herrlich, tan hermoso, tan maravilloso, so schön und so wunderbar, que seremos satisfechos solo con su mirada. dass wir gesättigt werden sein werden nur durch seinen Blick.